whaafelo ia tu ni tai au. Ia tama, praise God. Ilona alofa whaasoa. Praise the Lord. Fo iwa mawhai o le tātou. Pira fia i tai au manuia. Tai au mātango fie. Ia vi ia lona swafa. Praise the Lord. Natural whai talo. Ia amatai tātou polo kalame. Tamavi ia lava oe. Whamanuina lo swafa. Whane ne ina lau fio. Eifo ia te oe tuli vai umol lau langi. O lau lau whai vai tau tau lo ma tau tia. Nā tau te tau tau whai lo swafa. A wao lea le swafa. Mā tau tari tonu. Mā tau te mawhai ai mea umalawa. Mā swafa whai lea. O le whai toa lea lo mā tau tu. Pape ei whai. E tala Isu. E rei lava se isi ngoa. E rei lava se isi whai tutoa. Mā tau te ui atuai. Wana o Yesu Kiriso. Olo mā tau whai tutoa lea. Mā tau te sauwhanga atua i leo lai whawa. Ia mā tau wala au i lau o fio. Lo whamai nei tai au. Polo kalame whaasolo. Lunga lea la ata le Global Kingdom. Ia ngata fo i lea o nisio. Wala ata. Ia mamori ei lau sabadi. Talo male ngang maulalo. Ia wina mai lau ngang pa ia so swani. Ia male whaau unga mana. Whaau wai. Se wu mātou whaalonglongo i nei tai au. Ia mātou whaasoa ia vi ia i lau fio. Ia o ngāmo i mātou whaamalosia o mātou tangata. Hao sabali atu fo i sabalingo nei aso. I le ulwhaafonga le ulwhane. Wha ulwhaafonga anga u tangata. Wha umai fo i lo utumua e pa ia le alofio uwai. Fo i vi inga ia te oiono lo suafa Yesu. Amen. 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 Ia vi ia le li. Fatalo fatu i nganga le faso tamali ni tuaso. Ia vi ia le li. Tatou lau lua fasilfai. Tai o le aso nei o le aso lulu. O le aso lulu nei o le aso lua sfulu nei o le masina o mei. Leu tatou usava le vali le aso lua sfulu o le masina o mei. Ia whaftai ai le lofa maleanga le faso tama. Ia ono o lana taita inga. Ia sao tatou iai fo i whata o toli o tō whanga o tō tō whanga. Mau mātou muenga. Ia sa tatou iai lava i le malo longa. Ai esele le leo le atua. Ia o mwhai o le toe wha fo i sialo o tō malosi. Ia whaupopo le aso fo ulo tō soifua. Ia maua fo iso mātou wola vai vai. Vi ia tama. Ia ili umi fo i tatou whasoa i nei tai au. Ai esele mana i o lao lao. Esele mana i o awanoa. Ia tatou iai fo i lungo le. Whaasolongo nei polo kalame o le ala ata le Global Kingdom. Haptai atu i lau songa i le whaatolu. Ia malwharatua. Ia whapea fo i le tatou i kalesia. Ia i tonu o manrewa. Ia mo polo kalame whaasolo. Mai sio fuafuanga. E vi ia i le atua. E le whai ngofie. Amen. E leo taimi uma fo i e folau le iai. Ia e iai ale taimi e si i le uma. E fo le taimi e mawalungai pe au. Ia e fo i taimi wa malu. Ai e se le mana i ai folau whaatasi ma Yesu. Vi ia le li. O le tusi lea. Praise the Lord. Hallelujah. Tusi a ngā luenga. Tusi lea ngā luenga le apostolo. Rona ta upo e tolu. Tolo tala masani. Ai mana ia mo tatou. Au yeisi whamatalanga i nei tai au. O le mata io o le ngā luenga la e tolu. O rona whai upo e ono. Amen. Fia au mai. O whai atu Peteru. Ele aise si liva po se aulo. O ia te au. O le mea olo o ia te au. O le a ofo ina atu nei ia te oe. O le suafo Yesu.
Ia tamani nei tai au. Praise God. Yeah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Yeah. Te ua manatu se isiol ngā ruenga tā la e malam ngā ruenga moli mau. Ia e whaia se tō tasi. A tā rofa atu ta mai a fiu. Sunga whi evangelia vi ia le li. Praise God. Ia maa lore so i fumanuia ni tai au. Ia le li. Ai. Ngā ruenga tā la ai. Po ngā ruenga whaatino le. O le ofo ina atu o Yesu Keriso. So si tangata. Amen. O i lava o i rungo le ala. O i lava o o manu ai lungo le ala le masoi lungo le ala pe fo le tala i le tusia i tala i le moni mawino le nga wenga fa Samaria nga le le. E ofo so stangata. E ofo so se tasi. A fai lawa ia te oe a fai o ia te au. Amen. Sina ma losi titi ia o sina Hallelujah. Fa manu yanga fo ia le upo le atua. So ele te tawana tatou ma lolo ai. Ele te tawana tatou tua. Asi sila nei wala au ina le ana fa ia Ioane ma Peteru. Ele i pinpointing al te meo le nganga pa ia. O ia fa ma lolo mai. O ia o ia fa ma lolo mai. O ia e la unga ina le upu. O ai. O i la tau ane ina ilunga le fea fea pito. Lunga ina uani lingi i fo le nganga pa ia. Amen. Fa o ngā ina tangata uma. Fa o ngā ina so sisi. Ia wa ia Peteru. O Peteru o tangata e. E o so vale. Ia e fefe ngofie. Amen. Praise God. Ia e pala ai e loto vai vai. This time. Amen. Wai ke loa anga tangata loto vai vai. Ele ia vea lea ma mea e tau mia i fua. Le loto tele o tangata ina wa ia te ia Yesu. Amen. O le fe awal tai aone. Just mention the name of Jesus. Just mention the name of Jesus. Na ole taula var sua fo Yesu Keriso. Once ka ke receiving ai pe tau te mongole nganga pa ia ole atua. Na ole tatou taula var sua fo Yesu Keriso. Amen. Amen. Taula sua fo Yesu Keriso me tatou te ia. Ole ulu fa fo atula pe te ruma Ioane. Ya. Ele o ye se fa mau nga ame ai. Sa fa ma lo mo mwel awali iangi mai pea. Pa ule mena fa ia awali i ole moli mawina o ngā luenga Yesu Keriso. Ole lato moli mauma mata i mea na fa ia Yesu o i lato eyewitnesses. O lato o na moli mawina. E sa o lama na fa ma lo Yesu le tawaso. Fa ma lo Yesu le pole va ai. O i lato e longo no i lato. Amen. Ai le taimi ina wafio i fole angang pai. E le ta wa yangang pa ia i tato uma. E fa malo sia le loto. E fa malo sia o e fa malo sia o tato o tato ma fau fo i e ke me vai el ma fau. Ya time say e afo ia. Our minds become weaker and weaker. Wa vai atu o tato ma fau. Ai sel manga yo le nganga pa ia. Fa loto teleina. Si vai ia kula wali ia ai si mai. Amen. Fa e o la lima. Mai fa e o lima. They were mentioning the name of Jesus. They just mentioned the name of Jesus. Na ole fa leo lava na ole ta ol sua fo Yesu Keriso. Amen. Malo le ma. Esel taua. Fia lava le mea tatou te iai. Fia lava le mea. Ni fai taua tu fai upu. Wai mai le aise. Le se aulo. Ia le ingi penine, le ingi a rio, le se siliva. Le se tamau a ingai marima. Wa lava lea e fai loa mai ai. Jesus is more than enough. Jesus is better than gold or silver. Amen. E sili atu le atua. E sili atu Yesu. Ilo seisi lava tamau a inga po seisi lava mea.
Wa le desire o le loto tangata lea. Fia mo se ario, fia mo se auro, fia mo se tupe, whaatonga I mea mana. Whaatonga e aisi le awala. Wal whapaolonga leo matango fie le ta ua na fionga pa ia le tua. Amen. O whafonga mai ta ua tele. O le upu mana ia lenga mention ie ele waria gold. Auro. Ia le auro lea e befolinga mai e nofo ilunga on top. On top of a flesh. Mo mai. On top of this world. O le tamau a ingat pito I te lea lona value. Po o le minerale lea. Po o le aseta lea. Po se mea pito I te lea. O le fuita mau a inga. E pito I silo na maua lunga lona value pia whaatulanga. E laulangi. Amen. Ele eise ario. Ele eise auro. Ele eise penina. Ele eise siliva. E tai. Au leo le mea maa te fia vatu. Na o suafo Yesu Keriso. Just mention the name of Jesus. Amen. E pese lea no utoi mana tua I no ula titi a. Ia paro lea lavau. Siasa utoi whaalongo ai. Ai mana ia upul pese lea. Pese na tu sia tangata fo ilelo Jimmy Swaggart. Pese lea. Ta siva valulua. Sa tu sia Jimmy Swaggart pese lea. Jesus. Just a mention of your name. Flowers grow. The desert blooms again. Yes, it does. Like fire in winter cold. Like pure, precious gold. Jesus, just a mention of your name. Fernando Samoa, Yesu, wana oleta, olo lava suafa. Fungai la au, ilunga, ole toafa. Pei ole afi, ile tau malulu. Pei ole auro, e tau alava. Yesu, wana ole tau, olo lava, suafa. Oh, Jesus, just a mention of your name. Flowers grow in the desert, blooms again. Like fire in winter's cold. Like pure, precious gold. Oh, Jesus, just a mention of your name. Hallelujah. Praise God. Yesu, wana ole ta'u olo suafa. We just mention your name. Amen. And problems will be solved. Ona talia leo fafitaudi. Ona tali leo le fafitaudi ole tangata. Ona tali leo le mana ongo ole tangata. Esele mana ia. Ke lele meo le auro. Te lele meo le ario. E te le matonga tale meo le. Ona tali
Amen. Hallelujah. Patalo fatu tu fine ya tinei lo fatela tu sis fa tele fatasi mai fa tai mafuta mai. Mawalunga kelele level auro. Mawalunga kelele level le value le silver. Talo fatu 49 ya tu yeta uli fa tai mafuta mai. Mawalunga telele level ya. Ai fa fonga mai. Mai pete ruma yoane. Ele aise auro, ele aise siliva, se ario, se alava se tamau ainga. But there is something. Ora ta unga ela wali ile o Yesu, pe ise tu loua, pe ise meo la sabali vali akuma u aku yo lalima. Ye matopoka la misafa ya aperila le asomaliu. Ye mana ye fo ile upuna ama ye le atua ana au auna. Te ina ina poka lami. We are carriers of the fire. Amen. Tatou te o. Ma ave le afi o le anganga pai. Still the same as they did John and Peter. They were mentioning and they were carrying the name of Jesus. Apovolela tu fai tau atu e sele mana yo. Ol fai ngo upua pete. Me fai upua ono nta upua tolo tu se ngā ruenga. Ya, hallelujah. Ua fai atu pete. Ele aise siliva po se aulo. O ia te au. Ole mea lea olo o ia te au. O kase maanga ia. But there is something that is in me, that is with me, that I'm carrying with me. Ole a o for inatu. Ele se auro, ele se ario. Ele aise siliva. Ai afe alua ila al tangata ole atua marisua for Yesu. Pa umamea uma. En faina fa upuina fo ingale pe ole ngole tonga le tele tau tangata. E tasi ai afe. E tasi ai lasi. Yesu e tasi ai lasi. Ole ale winga. What do I? Ole ale winga. What does it mean? Nane mea leo ke ingo fai aku e tasi ai afe. Mai tu Yesu for Yesu Keriso. Fa tua Yesu for Yesu. Tau aso tu lou polva ai longo noa pipili le samali le tautala le sua for Yesu. So se mea. Le fafita uli o lo ainga. Le vano nofo ma le ainga. Le vano nofo ma lo tamao, lo tina o uso, o tuangane, o lo tuafine. Aya le vao ainga. Just to mention the name of Jesus. Na ole tapo le sua for Yesu Keriso. Hallelujah. Tashi ai afe. Tashi ai lasi. E foi essa uni tai a oni eu fale lo fal fai ngalu. Ai foi favi, e foi le problem le sa uni e face. Ya pose me que le pese stronghold or le holding ai oi. Just to mention the name of Jesus. Ta o le sua for Yesu Keriso. Patalo fatutina ya fo na talo. After my yaval ma mai vi ele. Na ole ta o le sua for Yesu Keriso. O tala lea, pe te ruma Ioane. I luma o malmalu o matang o fie. E le se mea o kanga mai. Amen. Ia maa ngai fo, ia. Ia wale si tūle ma le sianga fa saa moa. Pe alua fitau ma le tangata I lunga o le awale. Ia maisa maa tau nei e. A elinka maa pia, elinkengia pia. A nofo I pia. Pe ke ufitau I malota anko polo anti ia po si tangata fa olota nuu. Po si tangata masania I. Masania I tutono le taulanga. Tau mawhaia e kango le kangapo I se me kua kulonga lima. Haka waisang pankeke. Haka waisanga sanga kio le kai au pia whiloa I tae au. Ia pe haka waifu isanga paipe a alu nunga le pasi ali tua. Pe ma waifu isi pengsingi o langka abali whao popol kiso o langka abali. Ali tua. Le whaila wa o mele upo le atua mo tato. Kango kuwa e le ise kupe. Kango I folkanga e le ise kupe. Tuulo I Yesu for Yesu. Amen. Yeiro. Ka whiloa I le ise kupe. Sawe alu marsua for Yesu ke ofo lofa tua ia te oi. Ia leo atu tamai le ala. Ia puipu atu ma ia lua o ma Yesu.
Ya, ako nga ke lufi kawi mas kanga kai mau stupe. Amen. Vi ialeli. Sili atu ilole aulo. E sili atu ilole penina. Ilole tamau ainga. Amen. Iti orta la foile lea. Ma esa il fine nga la koe. Wala ai ka lafu. O tilan tande ai. Wala ai ta lafu la fia tongi. Amen. La abetamiti. Wala ale mea la ilo fale. What is there inside your house? Lale mea la to tonu alo fale. Mai finge le se mea. Wala ai minga o swa ua. There is oil inside your fire. Olo o iai le swa uilo fale. O le swa o le anga pai. Amen. Lale mea ngala inga ia anga pai ia tonu alo fale. It's because of the name of Jesus. Ma Yesu o te fio o te ale lang. Ola awina mai le o soso ani. Mo outo. E tau wana mai a kia. Na alana mai le anga pai ia. It's because of the name of Jesus. So let us all be thankful. Of Jesus Christ. O lea le swafa o mafua yung tatou mawanga nga pa ia. Fe awal tai aule, just mention the name of Jesus. Na ole tau le swafa o Yesu, o na malu leo mea uma. So sami, so wale basa. To fale Yesu, ao makwa pisi aska mo auguso. Ao makwa pisi afa ia onga. Pisi le kwe malpule aonga. Pisi falfai ngalwe. Ngalo, Jesus is sleeping. Right inside the boat. Amen. Ngalo. Mukupua ngalo. Yole mea lea ilifa pena utewe ofo ya ita. Kili nga mua anga angol fa fita auli. Ay ngalo Yesu. Ya. Tato baba ya tamama loto fa totua. Fa ngalo le mafa usisi mea. Tau lo fa fita auli. Alofa mai. Mua mai o elo loto. Awangi mua mai le pressure. Awangi mua mai si talas tangata. Awangi mua. I just mention your name. Amen. I am coming first to you. Please help me. So anima. I need you. Ote mo mia oi. Bi itama. Bi ialeli. Praise the Lord. Just mention the name of Jesus. Faita watu ya. Ya leiva enga iole. Bi ialeli. Hafonga fo ila iale. Ili tusilea a Filipino mta upwelu. Filipino mta upwelu fa upweiva. Ole melea wa matua fa ina o ia elea tua o Yesu Kristo lea. Mafo ina atu ya te yele suafa sili suafa umalama. The name that above all names. Ole suafa sili atu lo suafa. Le suafa o Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Maila ia. Ia. Ina ia to tuli bai umalama. Ile suafa o Yesu. O ele langi manelalo langi. So those who are above and below heaven. O lai lungo le langi. Manalo ifo le langi. O matou. Amen. Ma o ilalo langi. Ma ia tau tino atu e lau faiva. So every tongue. Amen. Confess. O Yesu Kristo. O le li ilama o ia. Ia iu ai ilevi ingo le atua le tamaha. O le suafa o Yesu Kristo. Ia tauta ua e lau faiva umu. Ia matuata utino atu. O ia lava. Ese el manga ia. O lea suafa. O lea lava suafa. Just mention the name of Jesus. Now na tau lava suafa o Yesu Kristo. Yo faiva o le yaso. Yo faiva mo wala awina. La lango i lea tua. Amen. Tua i pia. Se awalpa pole ngi meo le faitio. O le nei meo le whawhita uli. O le nei meo tala ma upu e lafo mai e tangata. Ono saia ina. Ono saia ina. Ta ono sai fatasia ina. Olo soifua leli. Mention ta uswa for Yesu. Manu ia leo faivol nei taia.
Man mia fai vol ni yaso. Ia maso umor tau. Si koe usul pese sen manga yol pese. O pia pese pel ni pese ni taya. Ano atasi ale lyric le fai upule ai ke usua ko ngo lyrics ya. Song by Jimmy Swaggart 1982. Jesus, just a mention of your name. Flowers grow in the desert, blooms again. Yes, it does. Like fire in winter's cold, like pure, precious gold. Jesus, just a mention of your name. Yesu, wana oleta ololava suapa. Fungai laau ilunga ole toapa. E ole afi de tau malulu. Pe ole auro tawalava. Oh Yesu, wana leta ololava suapa. Jesus, just a mention of your name. Flowers grow in the desert, blooms again, like fire in winter's cold. Pure, precious gold. Oh, Jesus, just a mention of your name. Now let's talk all over suafa. Tau lava ina matou fa leo. Tau lava ina tau tala ato matou mutu. Ile suafa Yesu Keriso. Ona malu leo le sa. Ona file mu leo mea uma. Ona talia leo le fafita uli o le tangata popua ngatia. Ona malo lo leo le mai. Ona file mu leo lo loto. Popole van. Ona iai leo le matango fio la o fio i tonu ainga. O lu u mai kalisia. Matou fa longo i lau upu nei taya. Ele aise auro. Ele aise ario. Ma ele ai fo se pe nina se tamau ainga e siri ato la langi nei. E tu i lo suafa. Ele ai. Ele ai. Ele ai lava. We just mention your name. Whenever we face problems and difficulties in this world. Faftaila up. Faftaila up. Famaruia loto utangata. Famaruia imato te totasi. Ila upu nei taya. Mato bala ag. Pei lava ona tula il nei pili. O nei tangata le savali. Ina ufatua tuamta tonu ila usua. Fapen afo yole mato faya ilungo le alama so semea mato te ia. Tono fal fainga luenga tono le malo. Faiva matiuti o fale oloa ma mea mato te ulufale ma ulufafu. Tabale. Tau lo suafa. Malua i mea uma. Anga leile ulufafo ma ulufale te maole a inga. Alofa ngia Samoa. Wai lava ilo na au se ye pa iona. Si tia pea le au le maloma le masiofo. So yo le fono sui tofia. Pale mia malana sui pale mia malana kapileta. Pale mene. Fapia foi le fonga feta lai. Mal no fo pale mene o Samoa. Fam sin sili fapia foi no fo fam sino le atunu.
Faululunga o mtanga alwe. O pisi nisi malaman. Famanu ya Samoa. Anga le ya Samoa le yaso. Tau saule ea. Sami le vani molimo. Le lau ele ele famole mole tama. O Samoa le mana o utoto. Famole mole. Anga le fo ya tunu so ni mai ma anga le mai ya Samoa. Ta wala mai AIDS ma fans. Fe so ni le tama ainga. Fa tau wa o sio mato watunu. Famanu ya lau fi. Anga le yato. Marche pe Samoa yo aolofa. Anga le. Lofa nge foi lau ke usiano mo lau ainga le fatu tua so staff on lau langi nei. Pa yatu pa yane pa I formato tamae famanu. Man to Israel to ala fa au tama o tala le. To ala o manuia. Ele ngalo le talo. Ma to te mana tua ina bea. Siti atu Israel. Ya ilo wanga le tama. Alo fangia tama. O fangia. Le a Jerusalema. Anga le no matutu. Lo fangia le ayatavita ision. Itu ainges fulmalelua. Lo fangia foi au polo kalame fuafuanga. Ale ngata ileo polo misi wa umona e sauno ai. Mo Israel. Saulo le fatau no winga mo na taimi. Ya maua I mātou leo no sai. Maua lawa papale ya mofo ya I mātou. Lau upu. E lima taita ina ai. Fatau tonga o fufuanga ua fatau toa mo laulangi ato. Famanu ia te leo tangata e whalongolongo mo mātou. Iai fatasi lungo penga te whailangi lea taimi ma lea taimi. Pese mamao e o aio mātou leo ya. Whailea ma famanu yanga yo latou loto mo mātou. O le mātou wala au lea. Anga lei mai. Whamangalo foi se upu masitala o sona la. Peso ona si tai le nei tai. Whamangalo tangata ngasa. Mana o whapitolo a inga I tai au nei. Matou a inga. Wala au foi whamalo longa I tonu a inga tai tasi. Pa iatu pa iane pa I follow whamalo. Whawhelo I se mana onga. E foi se a inga o ta pene u whale atu I se whamoe moe. Si ol maliu. Whalave lave o alava. Ya anga lei. Leo leo atu pui atu. Famole mole. Pamasinonga anga leina I ainga. Mawal tofi maali. Ia iefol mala malama maloto mtala. Au mo ia le tali. Talia mlenganga fia mlenganga loto famola. Lo fangia falea o onga ia fua ili poto masasa I tonu o falea onga. Faiva o falea onga. Mawal to mai mawal anga ba. Esel fa fia poto. Ave esel fa fia ata mai wa matu tele. I maua mai se isi le ata mai mal to mai. Le poto. O le mea lofa na etu uina, ini isi fo I taita ina momu atu. Fa ia onga, fa soso. Ne ia oa o ina ia lo mafana. Ia oa fo I maritono. In line malau upu. E manuia I whana ue vi ia oe. Anga leita malau fa malo longa I mauta ngase fa mole mole. Pa ia tu pa ia ne pa ifu. E ngata yulu mato tua. Tua sivi. So se tafa o Samoa. Lau fa malolonga Yehova Rafa ta wala I suafa o Yesu Keriso. Le malolonga e maloloa yo latou tino. Mafau sili leanga. Lo fangil to ese tafa ngata ye lola to fotaina I tan malala pa ya atam so stafa. Ape naona no fo salai. Tu dia fa salanga. Ye to fotaina. Ye le vidi ta I liuli salamo. Ma le loto fa maula lo tangata. Talo foi mo curses uma ilungo ya te lato afuai in the mighty name of Jesus. Ile suafa Yesu Keriso. Ta lepe ai tama. Fitu mani nganga fasala be ilungo I lato e solitu la fono. Lotoa o le matau o le fa mawalunga. Fa lia vale o le fa fia sili. Talo ina ia tu I fo loto fa mawalalo. E manuia I mea e vi ia lo suafa. Ya wangalo mato mantua tama angale atu I fono I malua. Alo fangia usu ngā fono mai so strovine so stafa o Samoa man larolangi. Alo fangia komiti fafoe. Teitei fono. Lau a fono. Mai lato umu. Alo fangia foi tama le alu ayo lau upu I tono malua. Alu male mana alu male afi. Aya ina loto manganga so stangata. Mai lato uma. Molo filangalo alo famalo filangalo pa ia. Lo fangia le usu ngā fono mai atu nukma mau. Sau o lato tino. Le mana o lo toto. Ina ia mawal file mulo mātou tua mai ese o le tau. O le mātou talo lea ma le balao.
na ofa tofo lo ainga si tiatu tapena la mia mola na interview nei tayao nei yaso ya lo fangia o was tali le ma fa wala fine ya fa pe fo nei fanga nei no ngutu ya vi ya la o fi lo la fina ngalo lo fa ya awala vale lo tol tangata o ma tu talo le mal au fo ia te o vi in fa ngalo o tangata ngasala o lo swa Yesu amen amen. Praise God. Yeah. God bless family atama ma ngali tama family atu pastor sunga fa tonu ye fa pe foi fa tu ya Sarah ye mal tatu o ngal Global Kingdom ya vi yele li atai foi talo mai atai tele amo o fa mai senga ma tu nga uma pe au mai foi onole to fine pe ona vala waile ya fa mala mai na nga wenga ya vi yele tua moli atu le anga fa tele ni tai au ya ainga uma lava mai lato uma mato ma futon fatasi ya ngali atu leli mato walo fatele atu ya manuia le yaso faiva matute manuia fo por kala meso mai yale tutu lima le afi ya God bless you all tato to all le yaso ono swafa Yesu amen amen.